Үтүө күнүнэн күндү биир идэлээхтэрим! Бүгүн мин эһиэхэ литература ааҕыыта үөрэх методическай кэмпилиэк ис хоһоонунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу кэмпилиэги Захарова Лариса Васильевналыын үлэлээн оҥорбуппут. Научнай салайааччыбыт педагогическай наука доктора, профессор Евдокия Михайловна Поликарпова. 2011 сыллаахха уопсай начальнай үөрэхтээн государственнай стандарттар бигэргэтиллэн республикаҕа саха оскуолатыгар начальнай уопсай үөрэхтээһиҥҥэ федеральнай үөрэх стандарта оҥоһуллубута. 2013 сылга Саха Республикатын үөрээн министерствотын Сакааһынан Национальнай оскуолалар чинчийэр институт научнай үлэлэрин түмүгэр тирэҕирэн оҥоһуллубут литература ааҕыыта бастыы төрдүс кылаас үөрэх-методическай комплега Семен Андреевич Новгородов аатынан Бичик национальнай кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн тахсыбыта. Литература ааҕыыта үөрэх комплегар бастакытан төрдүс кылааска дылы үлэлиир программа, литература ааҕыыта учуобунньуктар, Бэйэ аҕата уонна ылынан ааҕыы кинигэлэрэ, биирдии кылаас учебнигар электроннай көмө сыһыарыылар уонна учууталга методическай пособие киирдилэр. Бу кэмпилиэк барыта ол аҕана Саха Республикатын үөрээн министиэристибэтинэн бигэргэтиллэн, Россия наукаларын академиятын, Россия үөрэҕириитин академиятын, общественнай, этнорегиональнай барыта түөрт экспертизаны ааһан Россия Федерациятын үөрэҕин кинигэтин испииһэгэр киирбитэ. Ааҕыы, ааҕар киһи диэн ытык өйдөбүл буолар. Киһи аймах үйэлэргэ муспут духовнай баайа уус-уран тылынан айыыга, литератураҕа түмүллэр. Онон ааҕыыга, ааҕыы култууратын айыннарыыга улахан болҕомто ууруллар. Ааҕар дьоҕуру сайдыбыт уопсастыбаҕа дьон өйө-санаата, билиитэ-көрүүтэ үрдүк таһымнаах, баай ис хоһоонноох, олох бүгүҥҥүтүнэн эрэ буолбакка, бэҕэһээҥҥитин ырыҥалыыр, харсыҥҥытын анаарар буолар. Дэлэҕэ даҕаны норуоттар икки ардыларынааҕы ааҕыы ассоциацията тэриллиэ дуо, аан дойдуга норуоттарга ааҕыы хаачыстыбатын кэтээн көрүү ыытыллыа дуо? Ааҕыы норуот олоҕор улахан суолтатын туһунан Россиятааҕы ааҕыы ассоциациятын президенэ Наталья Сметанникова ааҕыы хаачыстыбатыгар кыһамньы бу нация инникитин туһугар кыһамньы буолар диэн этиитэ бигэргэтэр. Бастакы сүһүөх оскуола аҕа литература аҕата биридимиэт уус-уран айымньыны үөрэтии уонна тылы сайыннарыы диэн икки сүрүн хайысханы тутуһар. Төрөөбүт норуотун тыынын иҥэриммит, атын норуот культуратын сэргиир, айымньы нөҥүө олоҕу, дьону, тулалыыр эйгэни өйүнэн-сүрэҕинэн ылынар, сыаналыыр айымньылаах ааҕааччыны иитиигэ ананар. Литература аҕыта Үөрэх биридимиэтин ис хоһооно үөрэнээччи кылаастан кылааска ааҕар, суруйар, ырытар, айар, чинчийэр кыахтарын иҥэриини, айыннарыыны болҕомтолор. Бу ааҕыы ньымаларын култууратын баһылыыр дьоҕур оҕоҕо алын кылаастан төрүттэннэҕинэ ситиһиилээх буолар. Дьэ манна олоҕуран барыта олоҕуран литература ааҕыта үөрэ биридимиэтин сүрүн сыалларынан бу ааҕыы араас көрүҥүн олохсутуу, оҕо тылын-өһүн сайыннарыы, айымньыны истэргэ, тылга болҕомтолоох буолууга иитии, араас көрүҥнээх информациянан үлэлиир үөрүйэхтэри сайыннарыы, тус олоҕун сиэр-майгы сыаннастарынан байытыы, оҕо литературатын эйгэтигэр киллэрии, кинигээн тэриэһи, тиһиктээхтик ааҕар баҕаны үөскэтии, үөрэх уонна научнай биллэрэр тиэкиһинэн үлэлиир үөрүйэхтэри олохсутуу буолар. Дьэ, үөрэх биридимиэтин сыалыгар-соруктарыгар тирэҕирэн норуот тылынан уус-уран айымньыта, саха уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар суруйааччыларын айымньылара, Россия уонна тас дойду аныгы кэм суруйааччыларын айымньылара научно биллэрэр тиэкистэр таҥыллан киирдилэр. Итиэннэ бу алын кылаас үөрэнээччитин сааһын уратытын учуоттаан олох араас түгэнин хабар айымньылар булулуннулар. Ол курдук бэйэ саастылааҕын уонна улахан дьону кытта сыһыан, мүччүргэннээх сырыы, айылҕа, төрөөбүт дойду, тулалыыр эйгэ онтон да атын тиэмэ хабылынна. Оҕо үөрэхтээһин хас биирдии түһүмэҕэ оҕо личноһа сайдыытыгар олук уурарын быһыытынан алын сүһүөххэ бу литература ааҕыыта биридимиэт суолтата улахан, онуоха үөрэтии ис хоһооно уонна технологията саҥардыллан иһэр, тупсарыллан иһэрэ ирдэнэр. Бу федеральнай государственнай үөрэх стандартын ирдэбилинэн алын кылааска үөрэнээччи тус сайдыыта уонна билиитэ-көрүүтэ кини хатаан үөрэниитин кытта ситимнээх. Уота үөрэнэргэ үөрэнии диэн манна олук буолар. Ол онуоха учуутал оҕоҕо тус туһаайыылаах үөрэҕи тэрийэн дьэ усулуобуйа үөскэтэр. Онно бастатан туран тугуй диир буоллахха, бастатан туран манна учуутал уонна үөрэнээччи иккиэн тэҥ биир тэҥ личностар быһыыларынан бииргэ үлэлээһиннэрэ көрүллэр. Ол этэр кини оҕо бэйэтин бэйэтигэр курдук сыһыаннаһыахтаах. Дьэ оччотугар бу ол түмүгэр үөрэнээччи бэйэтин кыаҕар, дьоҕуругар эрэнэр, саҥаттан саҥа өйдөбүлгэ тахсан сайдыы таһымыгар тиийэр. Бу туһунан Лев Выгодскай үөрэтии уонна сайыннарыы диэн теориятыгар олоҕуруу кэлэр. Ол эбэтэр үөрэтэр, үөрэнэр кэмигэр оҕо сайдыыта манна барар. Стандарт оҕо үөрэнэр дьарыгын тэринтиир сыал-сорук туруоруна, ол соругун ситиһэр туһугар үлэтин дьарыгын былааннана, былааннанан, ол былаанын тутуһан кини дьэ өйдөбүлгэ тахсар ньыматын быһаарыныахтаах. Баһаарбыт өйдөбүлүн үлэтин бэрэбиэркэлэнэ, бэйэтин сыаналана үөрэниитин көрөр. Онон чэ, бэйэни сыаналаныы диэн тугуй ол? диэҥҥэ кыратык тохтуохпун баҕарабын. Чинчийээччилэр этэллэринэн бу научнай тиэкистээх уус-уран тиэкиһи ааҕыыга элбэх бириэмэ барар. Ото көннөрү тыл суолтатын быһааран өйдүүрдээҕэр уобараһынан оҥорууга үс төгүл уһун кэм барар эбит. Атыннык эттэххэ, уус-уран литератураны ылыныы арыый уустук дьайыы буолар. Константин Ушинскай этэн турар ааҕыы диэн кыра кылаабынайа тугу ааҕарыҥ уонна ол аахпыккын өйдөөһүн диэн эппитэ дьэ бу манна саамай тоҕоостоох буолар. Ол аата ааҕыы айымньыга этиллэр дириҥ улахана дириҥ улаҕалаах толкуйу арыйыыга туһуланар. Ол туһуттан оҕону бэрт кыраттан уус-уран литератураны тус суолталаахтык ылынар кыаҕы олоҕурдар ньымаларынан үөрэтии эрэйиллэр. Маныаха биир ньыма быһыытынан диэти эппит бэйэни сыаналаныы нөҥүө ылыныы буолар эбит. Ол бэйэни сыаналаныы диэн бу атын киһи кыһалҕатын, кини иэйиитин ылынар кыахха тиэрдэр. Биир холобурбутугар уус-уран айымньы дьоруойун кыһалҕатын, иэйиитин нөҥүө ааҕааччыга кини бэйэтин иэйиитин ис туругун уһугуннарыы ол буолар. Холобур, психология эмпатия диэн өйдөбүл баар. Киһи атын киһи ис туругун, иэйиитин ылынара, кини кыһалҕатыгар кыһаллара диэн. Онтон рефлексия туһунантан эһи барыттан билээт, рефлексия диэн ити биһи бэйэбит бэйэни сыаналаныыны ааттыыбыт. Ол аата бэйэ психическэй туругун, бэйэ кыһалҕатын ыртан, ырыҥалаан көрүү буолар. Онон рефлексия, эмпатия өйдөбүллэр тиһиктэрэ атын киһи санаатын ырыҥалаан ылыныыга олоҕуран тус бэйэ санаатын, толкуйун ырытыы буолар. Онон бэйэни сыаналаныы иэйии уйулҕа хамсааһынын кытта ситимнээн быһыытынан Уус-уран айымньыны ылыныыга биир сүрүн ньыма буолар. Холобур, бу ньыманы баһылаабыта оҕо үөһэ кылааска айымньы дьоруойдарын ис монологтарын быһаарарыгар олус тоҕоостоох буолуо. Ол эбэтэр ис саҥаҕа дьоруой толкуйа, туруга, бэйэтин ырытыыта, ырытыныыта ис санаатын өйдүү сатааһыны бэриллэр. Дьэ манна ааҕааччы дьоруойу кытта диалогка киирэн айымньыны ылыныыта дириҥиир. Бэйэтин майгытын, быһыытын сыаналанар. Үөрэнээччи тус уопутугар олоҕуран дьоруойу кытта тэҥҥэ олоҕу көрүүтэ кэҥиир. Урут Дьокуускай куорат оскуолаларыгар сахалыы кылаастарга ааҕыы хаачыстыбатын быһаарар мониторинг ыытыллыбыта. Онно анкета уус-уран айымньы киһи олоҕор туох суолталааҕый диэн ыйытыытыгар үөрэнээччилэр маннык хоруйдаабыттара. Манна бу бэйэстэн тохсус кылааска дылы оҕолор хоруйдара киһини киһи быһыытынан ытыктыырга үөрэтэр, герой алгыһын хатылаабат буоларга, аһыныгас буоларга, толкуйдуурга үөрэтэр, сайыннарар. Киһи олоҕун көрөбүт. Дьону сэнээбэккэ, сэрэхтээх буоларга хорсун быһыыга үөрэтэр. Көҥөс буолбаккын, норуот олоҕун билэбит. Үчүгэйгэ тардар, майгыбын үчүгэйгэ оҥорор, үчүгэй оҥорор, туохха эмэ тардыһаҕын, фантазиян сайыннараҕын, дьоруойдартан үөрэнэҕин, айымньы дьоруойдарыгар майгынныаххын баҕараҕын. Онтон да атыттар. Дьэ көстөрүн курдук бу хоруйдар оҕо уус-уран айымньыны ааҕан дуоһуйарын, олоҕор туһанарын туоһулууллар. Бу курдук уус-уран айымньыны ааҕан үөрэнээччи айымньы ааптарын, дьоруойдарын кытта сэһэргэһэр, дьоруойдары кытта алтыһар. Уонна дьэ тоҕо итинник буолбутун, ол суолтатын төрүөтүн өйдүүр буолан. Дьэ холобур биир Чурапчыттан учуутал Татьяна Пестерева «Уоруу сор содула» диэн диспут уруогун ыстатыйатыгар маннык диир. Уруокка уоруу киһи ис туругар дьайыытын оҕолор быһааралларыгар аҥардас айымньы геройдарын ис туруктарына чинчийиитин муордаммакка, тус бэйэлэрин ис туруктарын, иэйиилэрин, ис санааларын тургутан көрөллөр. Салгыы уоруйар. Киһи толкуйдаатаҕына, сөхтөҕүнэ, айманнаҕына, дьиктиргээтэҕинэ эбэтэр утарыластаҕына, ылымматаҕына өйө, толкуйдуур дьоҕура аһыллан быһаарарга, тобуларга баҕата күөдьүйэр. Маннык дьоҕурдар иҥэриммит киһи эрэллээхтик ханнык баҕарар эйгэ ис олоҕор киирэр, олоххо сөптөөх миэстэтин булар кыахтаах диир. Дьонун бу айымньы дьоруойдарын кинилэр үөрүүлэрин, хомойууларын, абарыыларын, өрөгөйдөөн, ыксаан, кыһаллан, долгуйан ылыыларын дьэ бу ылынан бэйэтэ оннук турукка киирэн дьэ кини бэйэтин бу ааҕааччы толкуйу уһуктар. Дьонон оҕону бэрт кыратыттан уус-уран литератураны бэйэтигэр тус суолталаахтык ылынар кыан олоҕурдар ньымаларынан үөрэтии эрэйиллэр. Дьонон бу саҥа көлүөнэ үөрэх федеральнай государственнай стандартын иһинэн ирдэнэр үөрэх дэгиттэр дьайыыларыгар Иһи бары билэн эмиэ ол туһунан билэн олороҕут. Төрөөбүт литература тус таһым дьайыыларыгар олохпор туох суолталаай диэҥ эппиэти була, быһаара, сыаналыы үөрэнии диэн түгэнигэр түмүк ирдэбил иҥэриигэ бэйэни сыаналаныы, бу рефлексия ньымата сөптөөх. Манна сытар оскуола бары түһүмэҕэр төрөөбүт литература оҕо личноһын сайыннарыыга биир суолтата. Маннык түгэн учуутал оҕону иитиигэ таба туһанара бу 2013 сыллаахха тахсыбыт литература ааҕыта учууталга көмө босуобуйаҕа биир идэлээхтэрбит уруоктара уруоктарын холобурдара киирбитэ. Дьэ манна киирбит уруоктарга учууталлар бу ньыманы олуһун үрдээн диэн тутталлара, кини көдьүүстээҕин сыаналыыллара. Ылыналлара манна барыта үчүгэй баатык көстөр буруоктарыгар. Ол эбэтэр бу оҕо холобур бэйэтэ сыыһаны-халтыны оҥорон баран кэнниттэн кэмсинэ ону быһаара сатаабакка, кини сыыһаны-халтыны оҥорбот туһугар эрдэттэн ону быһаара ырыҥалыы кыахтаах буоллаҕына дьэ ол олоҕор үрдээх сөптөөх хайысханы тутуһарыгар көмө буолуоҕа. Онон ити эппиппит курдук оскуола төрөөбүт литератураны иитиигэ, литература иитиигэ, үөрэтиигэ сүдү суолтата манна сытар. Итиэннэ дьэ бу ол үөрэнэргэ үөрэниини баһылааһыҥҥа айымньылаахтык сатаан ааҕыы суолтата манна сытар. Ытык өйдөбүл. Бүгүҥҥү үөрэхтээһин төрүтүнэн буолбут бу Россия гражданин личноһын сиэрин-майгытын сайыннарыыга уонна иитиигэ концепция сүрүннүүр. Бу бастакыттан төрдүс кылааска учебник хас биирдии халаата ытык өйдөбүлү иҥэриигэ туһуланара ыйыллар. Ийэн эмиэ бары билэҕит, билэн көрдө. Олороот холобур маҥнайгы кылааска бу төрөөбүт ийэ дойдум диэҥҥэ ийэ дойду, аҕа дойду, төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буолуу диэн ытык өйдөбүллэр иҥэрии бэлиэтэнэр. Эбэтэр бу хайа баҕарар оттон учуобунньукка ханнык баҕарар халааны арыйдыбыт, ол эмиэ дьэ ытык өйдөбүллэрин ханнык ытык өйдөбүллэри иҥэрии манна киирбит айымньыларга олоҕуран үөрэнээччигэ оҕоҕо иҥэриллэрэ бу көстөр. Ити эппитим курдук холобур төрөөбүт дойду халааларга ийэ дойду, аҕа дойду, төрөөбүт сир-уот, төрөөбүт дойдуга бэриниилээх буолуу, кининэн киэн туттуу. Онтон айылҕа салааҕа халааларга ийэ айылҕа, айылҕаҕа сүгүрүйүү, тыынар тыыннаахха харыстабыл онтон да атын. Оттон сиэр-майгы туһунан халааларга сиэрдээх быһыы, доҕордоһуу, хардарыта көмөлөһүү, амарах быһыы, аҕа саастаахха, кыраҕа кыаммакка көмөлөһүү, кыһамньы, онтон да атын ити курдук ытык өйдөбүллэр иҥэриллэллэр. Ол түмүгэр үөрэнээччи холобур бэйэтин тус олоҕун эйгэтиттэн таһааран бу бэйэтигэр суолталаах киһилии сиэрдээх быһыыны ылынар, сыаналыыр. Манан ситимнээн биири бэлиэтиэ эмиэ баҕараллар бүгүн бу ити концепция таһынан Биһиэхэ, биһи республикатыгар олоҥхо педагогиката эмиэ төрүт буолар диэн этэбит. Бу концепцияҕа ыйыллар уон национальнай ытык өйдөбүл барыта бу үгүс үйэлэри туораан кэлбит норуот өйө-санаата, үгэһэ, олоҕо, философията, баай тыла-өһө түмүллэ сылдьар улууканнаах олоҥхобутугар баар диэн этэбит. Тыл айыннарыы. Айымньы тылыгар болҕомто. Уус-уран айымньыны ааҕыы бу төрөөбүт тылы баһылааһын биир суола диэн этэбит. Литература тыл искусствотын быһыытынан кини тыл киһиэхэ дьара ис номоҕун үөрэтэр. Холобур, төрөөбүт тыл уруоктарыгар биһи тыл суолтатын грамматическай өйдөбүлүн үөрэтэр эбит буоллахпытына, айымньыга тыл литературнай уобараска кубулуйар, ааҕааччы иэйиитин уһугуннарар, кэрэни өйдүүр, мөкүнү араарар, сыаналыыр турукка киллэрэр. Бу үөрэх предметин ис хоһоонунан саҥарыы уонна ааҕыы үлэтин көрүҥнэригэр киирэр уус-уран айымньы тиэкиһинэн үлэ буолар. Бу кэмпилиэккэ айымньы тылыгар болҕомто ууруу айымньыттан айымньыга, кылаастан кылааска барар. Ол айымньы кэнниттэн тылбытын байытабыт диэн быһаарыылаах тылдьыт киэбинэн бэриллэр. Холобур, бу бэриллэрин таһынан, холобур бу тылбытын байытабыт. Маны таһынан оттон айымньы аайы ыйытыы хорудах быһыытынан ситимнээхтик бэриллэр. Ол курдук дойду иччитэ Эллэйгэ эппит тылларын быһаар. Олоҥхо уран тыл ойуулаах тылдьыттан көмүскэс сүрэхтээх, иэримэ дьиэ, дохсун холорук диэн олук тыллары булан, быһаарыларын аах уонна уһурун. Айымньыттан тииҥнэр майгыларын кэпсиир тыллары аах, санааҕын эт. Иккиһинэн, Маҥнайгы кылаастан саҕалаан үөрэтии үс хоһоон, айымньыны үөрэтии өс хоһоон, таабырын курдук норуот тылынан уус-уран айымньытын көрүҥнэрин кытта ситимнээхтик ыытыллар. Бүлэ толкуйдаа, тобул диэн ааттанан төрөөбүт тылын баайын баһыл бу толкуйдаа, тобул диэн ааттанан киирэр. Манна бу айымньы ис хоһоонугар сөп түбэһиннэрэн өс хоһооно эбэтэр таабырын киирэр. Биллэрин курдук бу таабырын да өс хоһоону да бу норуот мындыр өйүн, толкуйун иҥэрэллэр. Манна олоҕуран учуутал араас үлэни ыытыан сөп. Холобур, оннук ыыталлар даҕаны. Айымньы ис хоһоонун таабырыны таайсыы, таабырыны бэйэ айыыта, ону өс хоһооннорун салгыы булуу, онтон да атын үлэлэри ыытыахха сөп. Аны салгыы сүүнэн бу төрөөбүт тылы баһылааһыҥҥа, байытыыга, тылы болҕомтолоох буолууга өссө биир үлэ баар. Ол буоллаҕына үөрэх дьыла бүтүүтэ кылаас аайы тылбытын байытабыт диэн түһүмэххэ киирбит ити тылларга олоҕуран кырачаан быһаарыылаах тылдьыт оҥостуохха сөп диэн сорудах биэрэбит. Ол аата маҥнайгы кылааска бэриллибит тылларын били тылбытын байытабыт диэн түһүмэххэ киирбит тылларын иккис кылааска, үһүскэ, төрдүс кылааска итинник барыта тылдьыт оҥостон иһэр. Онтуота холобур электроннай да буолуон сөп билиҥҥи оҕо ону барытын билэрин сатыырын быһыытынан. Дьэ оччоҕуна кини бу начальнай оскуоланы бүтэрэригэр түөрт кырачаан тылдьыттан тылдьыттаах буолар. Бу курдук уус-уран айымньы тылыгар араас көрүҥнэ үлэ барыта төрөөбүт тыл иитэр, үөрэтэр күүһүн көдьүүстээхтик туһаныыга ананар.